bini final labdo dang nok no rina bagasi ngai जों साइमानो सिनि कोया sanjana cancer manjakjak जों bono treatment khlainani bagui Bangalore tolai phaimani abono rok jotono sio ngai sango sakango phaika 17 tarikho जों phaika ngai जों hospital duita choose khaimani kaisa ECG tei kaisa hingke Sri Shankara ngai aboni bere Shankara tesa komni tesa affordable khaimano honai जों aro admission khaina honai direct tolai phaimani adino ngai sini flight 11:30 toni ngai phaite belai horom thangka ngai sanga horo thanglaikia emergency o thanglaikia ngai yango bo tani dolok tongo borok contact khai abo haike sing tlang laimani ngai tabo kok ngai abo se sanga dino bono tlang kha ngai bini tata ni to sini report tong laphoni ngai aro joto phonoka haibano bono admit khaimalia doctor ok saklai rekhata borok report nai saka mane ngalak orong galak borok yakare re ma haina ngai joto report nai tamang khata bo bini bo hai problem mangkha ngai abon rok ma kisa sanai bini hingkai kabangma je body part koboni organ rogo bo spread ang thangka boro boro ongkha hingkai bini lungs o thangka liver o thangka hingkai blood o thangka tei blood clot rok mongbai kha hingkai tei tumor hai bo tongo bini back side o hingkai side o ta hingkai abo kabangma sing tongsio kaisa jaga hingkai surgery rok phono khlaiman khamo hingkai amo hai kabangma jaga se bini baharai tongbai kha rom sai tongbai kha hingkai aboni bagai doctor rok ase risk nalia borok yakarai rekhata hingkai bini abo kok ni kok yakong o seme hingkai yakong phono tan suiman khamo hingkai yang saka bo bisingo bo joto jaga se motamuti baharai thangmani bagai doctor rok mane yakarai rekhata hingkai nongni rang bo bainai private hospital bo hingkai ba hingkai norok gana ni kaisa government hospital tongo kidwai aro phano tlang de hingai sango refer khai re hingkai abo song video bo rikha kini koya bishal ne oro bo nukhona tei ani oro bo niyang update dekha hingkai abo haike sangaro tlanglai thangka tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingkai joto report nai borok bo same no ta abo haino hingkai last option rekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia